chill. Ligo-ligo daw sila rito. Bit-bit ta, bit-bit. Table anak na. Anak ko. Ayusa, ayusa. Ayusa, wala pakan. Diri rata ka dagway, oh. Saya, diri ta, oh. Diri. Ligo ka, be. Ligo ka. Ligo ka dyan. Yara, init pa. Pwede naman dito, oh. Yeah, pwede dito. Isaya, oh. Unyara niya, mamaya na dito. Dapit. Mamaya na, ha. Eh, wala pa si mami. Na mo slide pud mo dira. Aring. Ha? Puno. Water? On sa di ay alangan. Lamin lubos sa hana. Si mami lang kuyog ninyo para ano. Lalo na, dira mo ba? Mabaw. Uy, dili, labas. Dili sa kabila ta dali. Dai nyara dira. Diri. Ligo na sila. Dito maparada na dito sa may hole. Sa may hole. Okay, mas maganda dito. Oh. Dira na lang. Diri na tao, mas hangin. Pwedeng tanggalin mo yung ano, oh, bultang diri. Dito na lang. Nandito kami sa ano, Pigyun Beach. Oh, Pigyun Resort ready ay ni. Gumanda na siya, malapad dyan area. Okay guys. Thank you.